Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Atu caan ah cun nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang kan i hrawmṭinak hna caan a si lai. Mark a ngan pakhat a hme 40 in 45 tiang. Thinghmui zawtnak a ngeimi thianternak. Nihin thawngṭha ah thinghmui pa nih Jesuh kha damter awk na ka duh maw tiah a nawl. Jesuh nih lamhlatpi in si loin naih tein tong in damter a duh. Jesuh le thinghmui pa an i tonnak kong cu Thawngṭha cauk pathum ah an chim. Luke a ngan panga a hme 12 in 16 tiang. Matthai a ngan pariat a hme pakhat in pali tiang. Baibal ningin Leviticus cauk dal 33 ah a langhter bantukin thinghmui zawtnak nih von zawtnak phunphun a huh i tuchan i thinghmui zawtnak a si lo. Hihi a donghnak bik thianlonak a si. Zeicahtiah mizaw hna kha mibu he an ṭhen hna i mizaw hna kha midang caah thurhhnawmhnak hrampi ah an canter hna a si. Cucaah leng an chuah tik paoh ah mipi nih an hrial khawh hna nakhnga an awn chuah a hau. Zeicahtiah nawlbia nih thinghmui zawtnak a ngeimi hna kha a thleidan hna i midang kha a huhphenh hna nain nawlbia nih thinghmui zawtnak kha a thianh khawh lo caah a si. Sibawi si loin tlangbawi lawng nih mizaw cu zawtnak in a luat cang ti kha a fehter khawh i phung ning tein thianhlimnak tuah hnuah mibu chungah kirter ṭhan khawh a si. Asinain Jesuh nih cun cu he aa ralchanh in thinghmui zawtnak a ngeimi pa kha damter awkah tawngh ding a ṭih lo. A damter hnuah Jesuh cu nawlbia hnakin a sang deuh ko nain nawlbia kha a buar lo. Cu hnakin damter a hmumi pa cu tlangbawi sinah amah le amah aa langhternak thawngin nawlbia zulh dingin nawl a pek. Hi thawngṭha chungin Jesuh nih thil pahnih a kan cawnpiak. Pakhatnak ah, lamhlat in dawt lawng a za lo ti kha a kan cawnpiak. Lamhlat in dawt timi cu a um lo. Cucu sau a rau lai lo caah a si. Cucaah damnak nih tangka, caan, thiamnak le pahrang lawng si loin cu leng in pumpak i telnak a herh. Damnak caah cun taksa kha kan ton i kan i pehtlaih a hau. Mizaw caah rian a ṭuanmi hna nih minung donghnak asiloah taksa pehtlaihnak thawngin damnak ṭhawnnak le remh ṭhannak taktak a um ti kha an hmuh. Zeicahtiah lungdaihnak bia kan chimh khawh hna i midang he kan umṭi khawhnak caah hlawtnak le hlonhnak lungput kha a hlohter. Asinain a himmi hlatnak ah um kan duh caan tampi a um. Midang nih cun a hnulei ah an hnuh men lai asiloah lungthin le pumsa lei in an naih tuk men lai. Kan tonghnak kha an cohlang sual lai lo asiloah an hngalhthiam sual lai ti kha kan phan caah asiloah kan thurhnawm sual lai ti kan phan caah a si. Asinain Jesuh nih a kan hmuhsakmi cu a dawtnak hi kilometer pakhat hmanh a hlat lo. Thinghmui zawtnak a ngeimi pa cu a va naih i a tongh i "Ka duh ko, thiang cang," tiah a ti. Zeicahtiah amah caah cun lamhlat in dawt lawng a za lo. Kanmah he naihniam tein kan lak a um khawh nakhnga kanmah bantuk te minung sinak in a dawtnak zong a langhter. Pahnihnak ah, thinghmui zawtnak a ngeimi bantukin zumhnak le ralṭhatnak neih mah le mah zawnruahnak ah aa tel lo caah Jesuh nih zaangfahnak le zawnruahnak taktak a langhter khawh. Asinain thinghmui zawtnak a ngeimi pa i ralṭha tein a cawlcanghnak ruangah Jesuh cu a tuahsernak ah a ralṭha chinchin. Jesuh nih a zaangfah ruangah a kut a samh i a tongh i "Ka duh ko, thiang cang," tiah a ti. Kan dihlak in dai tein kan intuarnak i fahnak kha kan hngalh. Kanmah ca le kanmah he fahnak tuar awkah timhcia a simi hna sinah hrawm kan duh lo. Cun thinghmui pa nih harnak kan ton lioah dai tein um hi a za lo i a dik lo ti kha a kan hmuhsak. Amah cu bawmh a herhmi a si i dai tein tuar sawsawh ah a lung a tling lo. Na duh ahcun na ka thianter khawh ko tiah thlacamnak in Bawipa sinah a au. Dawtmi u le nau hna, Bawipa nih nihin ah a kan cawnpiakmi cu thinghmui zawtnak a ngeimi pa bantukin hlatpin dawt, zumhnak neih le ralṭhatnak neih hi a za lo ti hi a si. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.